Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, su brek. R ili keke like SAH rere sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Ini resepnya. Ingat, hari Jumat jam 1 malam langsung kubur di tanah dekat rumahnya dia. Oke. Siap, Ki. Ya udah, ayo izin pamit dulu ya, Ki. Wah, ha. Begitulah wanita kalau sudah sakit hati. Apapun dilakukan asalkan dendamnya terbalaskan. Wanita memang sulit untuk dimengerti. Wah, ha. Dah, malam Jumat sepi amat ini ya. Pada kemana ini anak muda? Zaman sekarang anak muda pada di dalam rumah semua. Udah kagak kayak dulu. Semenjak ada HP, udah kagak seru nongkrong. Pada asik sendiri. Padahal dulu lagi kagak ada HP, kagak pakai ditelepon, udah kumpul. Lah sekarang ada HP, ditelepon kagak kumpul-kumpul. Aneh emang. Dah, bete amat ini ya. Malam-malam senja, enak kali ya. Spin-spin manja. Telepon Cimeng dulu ah. Kali aja dia ada saldo nganggur. Halo Meng, lu di mana? Sinilah ke pos, kita sekalian senja, spin-spin manja. Yailah, norak banget lu Meng. Masih takut aja sama bini. Laki-laki mah jangan takut-takut Meng sama bini. Masa 2024 masih takut aja sama bini? Kagak gaul lu Meng. Udah cepetan sini. Mau ngeliat gua maksuin kagak lu? Iya Li, ntar gua ke pos. Udah dulu ya Li. Mau keluar lagi? Kagak. Iya mah, kagak enak sama Jali. Ayah kan udah punya keluarga. Masa keluar tiap malam kayak anak muda? Mending gak usah nikahin mama dulu kalau gini caranya. Ayah kan keluar di pos mah sama Jali. Bukan ke Kojem, bukan ke rumah janda, bukan ke diskotik. Jadi aman mah. Ayah gak macem-macem kok mah. Jangan mikirin diri sendiri dong. Sekali-kali aja kek mama jalan-jalan ke mall. Kalau kagak ke puncak kek, nonton bioskop kek, kemana kek. Mama bete tahu di rumah mulu. Ntar kalau udah punya duit baru kita jalan-jalan mah. Ntar ayah ajak ke kebun binatang dah. Ya udah, ayah mau ke pos dulu ya. Siapa tahu ada rezeki. Udah, ayah nggak usah pulang-pulang. Kawin aja sono sama temen ayah. Ya ilah, dia ngambek. Dikira jalan-jalan kagak pakai duit kali. Emang mau jalan-jalan makan angin? Ntar juga ada waktunya jalan-jalan mah. Emang kebahagiaan diukur dari jalan-jalan apa? Dasar wanita. Udah ah, gua mau ke pos dulu. Halo Min, lu ada dana itu? Gua pakai dulu sini cepet. Ntar tanggal 1 gua ganti. Yelah, yaudah, karena nama yang kemarin gua ganti juga. Pokoknya yakin banget ini, malam ini gue bakalan JP. Yailah, masuk gua goro apa? Beneran gue ganti tanggal 1. Pegang dah nih ATM gua kalau lo kagak percaya. Nah gitu dong. Yaudah kirimin ke nomor gue ya. Oke siap, ditunggu. Lah, Cimeng, lama amat. OTW doang, kagak nyampe-nyampe. Sorry Li, gue tadi ngelonin bini gue dulu. Yelah, paling berantem dulu lu sama bini lu, kagak dikasih keluar. Sembarangan lu. Ini kan malam Jumat Li, jadi sunah Rasul dulu gue. Lah, kopinya mana ini? Gue aja belum ngopi. Lah, lu ngajakin gue doang nongkrong, tapi kagak ada kopinya. Makanya kita usah dulu, Meng. Ya iyalah, tadi gue di rumah aja dah. Percuma gue kesini kalau kagak ada kopi, kagak ada rokok. Tenang aja, Meng. Gue udah minjem saldo dana sama Amin. Ntar kalau JP kita beli kopi serenceng sama rokok selop. Ya ilah, masih aja berharap JP. Udah, lu liatin aja. Oke masuk. Pokoknya JP harus jadi 1 juta ini. Boro-boro 1 juta, dapat sekitar juga kagak. Udah jangan ngomong mulu lu, Meng. Gue depan dulu. Yalah, JP beneran amat ya. Kagak ada 10 menit. Gue bilang juga apa lih, jangan berharap sama selot, kecewa yang ada kita. Tadi mendingan beliin rokok sama kopi yang cepet. Iya juga ya. Nyesel gua. Andai waktu bisa diulang 10 menit. Dah, kentang banget ini main begini. Udah gue balik deh. Lah, Meng, itu bukannya buaya ya? Yang ngontrak di Bang Doer? Lah, iya tuh. Ngapain dia ya malam-malam? Jangan-jangan dia open BO lagi, Meng. Jangan berburuk sangka dulu, Li. Mendang-mendang cewek keluar malam disangka open BO ya. Siapa tahu dia lagi nyari pelanggan. Sama aja tuh mah. Po, mau kemana, Po? Mau pulang. Emang abis dari mana, Po, malam-malam? Abis dari rumah teman. Apa ayah suruh dua bocah ini aja ya buat taruh jimat di depan rumah Bang Doer, biar ayah nggak dicurigain. Oh iya, kalian lagi sibuk nggak? Kebetulan, kagak, Po. Kalian mau bantu saya nggak? Lah, mau, asalkan ada cuannya. Kenal banget duit lu, Li. Yelah, semua orang juga kenal duit, Meng. Jangan munafik lu, Meng. Iya juga sih. Emang bantu apaan, Po? Kalian bisa bantuin saya nggak kubur ini di depan rumah Bang Doer nanti jam 1 malam? Itu apaan, Po? Ini jimat buat ngelindungin Bang Doer dari pelet. Soalnya dia mau dipelet sama Mila, anak gang sebelah. Emang masih zaman pelet-peletan, Po? Setahu saya zaman sekarang mah ada pelet online, Po. Pelet online gimana, Li? Ngasih-ngasih pap, Meng. Itu mah penjahat selangkangan, Li. Hih. Udah, kalian lakuin aja. Nih, buat kalian 500.000 bagi dua ya. Wah, kagak kebanyakan ini, Po. Udah, pegang aja. Wah, makasih ya, Po. Yaudah, kalau gitu saya balik dulu ya. Ingat, jam 1 ya. Jangan sampai Bang Doer tahu ya. Iya, Po, makasih ya. Rezeki emang agak kemana dah. Lumayan buat depo. Jangan didepoin semua, Li. Mendingan bagi dua, Li, buat beli susu anak gua. Yelah, dasaran duit boleh dibagi. Udah, bagian lu aja depoin. Bagian gua sini kasih gua. Au, ah, norak amat lu. Udah gini aja. Yang cepet kita depoin, sisanya bagi dua. Oke, deal. Wah, gitu dong. Ayo dah, kita ke konter ngisi dana. Gas terus. Jadi kapan mulai renov rumah gua? Lah, saya nak terserah Toil aja, Mang. Gua kagak nanya lu, Kam. Gua nanya Toil. Besok deh, hari Sabtu kita mulain, Bos. Ya udah kalau begitu dia. Ya udah nih, Kam, beli kopi sama gorengan gitu dah. Buat kita ngopi-ngopi sini. Lah, siap, bosku. Kembaliannya buat saya ya. Ya udah ambil buat lo. Ini baru saya suka. Kasian banget ya Sungkem. Jadi perantau bukannya sukses, malah beli angsak gara-gara main slot mulu. Mendingan di sini dia, Bos. Kalau di kampung dia dibenci sama tetangga, dihina, dicaci, dimaki. Soalnya Sungkem tukang nyolongin jemuran tetangga di kampung. Makanya dia dibenci sama tetangga di kampung. Buset dah, baru tahu gua. Padahal mukanya polos banget ya. Ya namanya juga buat judi, Bos. Apapun dilakukan, yang penting bisa depo. Padahal mah udah tahu ujungnya pasti kalah. Jadi inget gua dulu melakukan segala cara demi depo. Lah, lu mau pada kemana Li itu sama Cimeng? Gue curiga ini. Jangan-jangan lu mau nyolong ayam ya? Enak aja lu. Emang gua lu bukan nyolong jemuran orang. Kok dari tahu ya gue suka ngambil jemuran tetangga di kampung? Pasti ada yang ngadu nih. Terus lu habis dari mana yo? Gua habis depo dong. Lah, enak. Suntik gua lah ini. 20 aja dah buat beli skater. Enak aja lu, usaha sendiri lah. Udah, kasih aja Li 20. Ntar Sungkem yang kita suruh naruh jimat di depan rumah Mang Doer. Wah, ya juga ya. Yaudah nih, 20 gua TF ke dana. Ini baru kawan gua. Tapi ada tapinya. Tapi apa nih? Tapi lu harus naruh ini di depan rumah Mang Doer ya. Ntar jam 1 malam. Jangan sampai ketahuan Bang Doer ya. Apaan emang itu, Li? Ini jimat buat ngelindungin Mang Doer dari guna-guna. Emang lu dapat dari mana itu? Udah, jangan nanya mulu lu. Mau kagak nih? Ya udah ya. Yang penting gua depo. Meng, kita cabut. Kuy. Ini jimat apaan ya? Ah, bodo amat ah. Yang penting gua bisa depo. Taruh di mana ya? Nah, di sini aja dah. Ed ya, kenapa kagak bisa tidur gua ya? Pikiran Neng Mila aja. Lagi ngapain dia ya di penjara? Dia lagi mikirin gua kagak ya? Bunyi apaan itu ya? Siapa itu di luar? Siapa itu woi? Ed ya, Mang Dues belum tidur lagi. Kucing. Oh, kucing. Lah, kucing apa meong? Meong. Meong. Ntar dulu dah. Sejak kapan kucing bunyinya begitu? Ed, maling ini mah. Woi, maling lu ya. Ed dah, udah hilang aja tuh maling. Tapi maling apa setan ya? Ini kan malam Jumat ya. Ntar setan lagi berupa jadi maling. Apa maling berupa jadi setan? Ih, atut. Masuk ah.